Uh, tēnā koutou, ko Rico Gere toku ingoa. ko koutou, te pauhiringa waka o Tūranga he mihi maha kia koutou katoa. huge privilege and an honour to be named one of the teams you know for the Courage Cup. Um, it's a great initiative um, and you know it's a great opportunity to get alongside your mates, have fun. It's why we played the game. It's why I played the game as a junior at Boys High. Um, you know, it teaches us a lot of life lessons, rugby. Um, so it 's awesome that you guys are you know wanting to be a part of that um, and you know you guys are the heartbeat of boys high rugby, and the top sides you know are a reflection of you guys so um I just uh, like to say that you know when you 're at training, you know have fun you know enjoy it um but training's also an opportunity to get better as a rugby player um, and I really really uh, think that it 's really important to ask questions. uh you know talk to your coaches uh, if, if if you want to know about things and you want to get better so uh take that opportunity to do that um so you know wishing you all the best uh, and i really look forward to you know the rico gear team absolutely dominating Kia ora.